When I'm with you, every problem fades away. Hello everyone, welcome to Pyar Unfiltered, where we are going to unmask प्यार के सारे पड़ाव with you all. Today we have someone who's sassy, who's fire, who's charming and sexy. That's for Eden sure. Rose for you guys. लेकिन आज के sure. पॉडकास्ट में मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा. दो सहेलियाँ मिली हैं and I don't want कि मैं उनकी प्राइवेसी को डिस्टर्ब करूँ. Privacy नहीं, but you need to know about our friendship. Yeah. Welcome to Pyar Unfiltered. Thank you guys for having me. I've heard a lot about this podcast. The name doesn't really go with my aesthetic. Pyar, I don't know pyar, who pyar, what pyar, why pyar. But I'm glad to be on the show. Jiju's just gonna take a seat back and listen to us yap. Yes. Okay. I'm happy and I'm excited. We're excited. But It's like guys, बंदूक की नोक पे नहीं बोलते किसी को He's like बोलो. that. He's like, हाँ, I'm कोने पे very हो. happy and excited. but guys इनको पहले बता दें कि इनको लगेगा कि आज हमारे एपिसोड में ईडन क्या कर रही है. तो गाइस शी इज अ ट्रू फ्रेंड, लाइक दूर की दोस्त है ये. दूर की दोस्त है, अब पास में आ गई है. हम पहले बिग बॉस से ही पहले फ्रेंड्स थे. We know each other for the past 3 years or so. Yeah. And people keep commenting कि how would you know? ये तो अभी splits गई, ये तो अभी Big Boss गई. Guys, we know each other from a long time, which is exactly why I'm rooting for her and rooting for this beautiful relationship, because I just know that this is everything she deserves. Thank So you, yeah. thank you That's so so much. cute. So Eden, tell me, because it's a Pyar Unfiltered show, it's all about love. What your take on love? What is your take? It's like I'm sitting in front of a beautiful couple, so it's very weird to be like, yeah, I don't believe in love. But yeah, right now I feel like love is not for me. I love love. I love being in love. I'm a Are you major single? sim. Yeah. Why the she asked me No, that? just for the audience. No, I'm single until like Shreyas Iyer someday meets me. So that's the only time I will not be single. But yeah, I love being in love. I'm a major simp. Like me in love is like simp girl. I will do everything for the person. I will go above and beyond. I will f***ing move mountains, She's the move most buildings. romantic girl. Like she is. Yeah. इसको देख के इसकी personality देख के लगता नहीं that she will fall in love. But guys, I'm hardcore lover. Yeah, lover girl, Bollywood coded. But yeah, right now I just feel like it's not for me. Because I was just out of like a very serious relationship in September. Oh. And वो clip भी काफी Before viral. Big Boss. Yeah, before Big Boss. And September I broke up. So now I'm not really like एक होता है ना भरोसा उठ जाता है kind of thing. But What yeah. was it like? I mean, if you want to share. So I was in a very committed relationship for 1.5 years to 2 years, and then there was a phase in last year Feb, where I went back home to Dubai and I spoke to my parents about it, and he was like, but me being a woman, I spoke to my parents कि मेरे को शादी करनी है, and he's very different from You me. wanted to get married. Yeah. He's very different from me. मतलब हमारा कोई मेल मिलाप नहीं. He's a good looking person, but there is no मतलब our type, like things just don't match up. But I spoke to my parents and my parents were like, okay, we'll meet the person. And then when I bring this up to him, he's like, oh, मेरे घर वाले नहीं मानेंगे. Yeah. Because he's from UP and they're super conservative and all of that jazz. He's like, मेरे घर वाले नहीं मानेंगे. So we mutually broke up with our understanding कि ठीक है चलो ये नहीं चलने वाला. And I was happy. All my friends were like shitting on him, but I was telling my parents and all. I was like, good that he chose his parents, right? That's a good man. Now, 1 month we've broken up. I come 1 month later back to Bombay and it's Ramadan. Yeah. So I'm at home and he comes. He's like, मुझे बिल्लियों से मिलना है, बच्चों से मिलना है, because we have like 4 After cats. your breakup and Yeah. he's coming back. Yeah. Okay. He's like, I want to meet the cats and all, and he comes home and then he starts crying कि नहीं मैं तुझसे ही शादी करूंगा, मैं भाग जाऊंगा घर से. Oh, yeah. Eden being dumb, Eden. I was like, ठीक है, yeah, he will run for me. You believed him. Yeah, of course I believed him. I was like, ये मुझसे ही शादी करेगा. And then we patch up and all that jazz. Now, what did I tell you? We broke up in September, na? Ab we had this thing in our relationship. हम हर I'm remembering something else. I get it from your smile. That's why I'm laughing. So हम हर महीने ना staycations पे जाते थे. Like all over India, we would go for staycations. So in September, like we were doing this. We batched up. Feb we broke up. March we patched up, and we were going for staycations. Up September में we went for a staycation. ठीक है ना? Something was off. Like when you're dating someone, you just know that something is you off. get the intuition, like something is off. And the thing with me is, me as a girlfriend, in my past relationships, I may have been the type, to like check the phone and all. But with this guy, like I've matured. Right. He was the best relationship I had. Like he made me mature in ways like, तुम ये मत करो, नमाज पढ़ो, ये वो, not like things like, oh, don't wear this and wear that kind of shit. So I matured with him, and I was someone, he would never check my phone, I would never check his phone, right? एक respect होता है, privacy, I trust this person. So we went for this staycation and we were there, and I just felt like
Okay, so on the way up to the staycation, I caught fever, and मेरे को थोड़ा सा भी बारिश लगता है because I'm from Dubai, right? My immune is weak. I get very badly sick. You get, yeah. By the time I reached the staycation, I was already on bed rest. मतलब मेरा इतना बुरा था. And instead of like, you know, like babying me and stuff, मैं देखती हूँ I'm crying because when I'm sick I cry and normally I don't cry. I'm crying and this man is in the swimming pool का ठंडा पानी taking Snapchat video. ठीक है? पहली बात तो you're a grown fucking man. I don't understand the necessity to have Snapchat. ठीक है, streaks भेज रहा है, लॉन्डो को भेज रहा है, because when I initially started dating him ना, मैंने कभी उसको नहीं बोला कि Instagram से लड़कियां हटाओ, Snapchat से लड़कियां हटाओ, उसने खुद किया था. And he never asked me कि तुम लड़के हटाओ, and I only follow like my friends. So now I'm thinking ठीक है, लड़के ही होंगे ना Snapchat पे, and something was just ringing a bell. I'm crying. You're in the pool shirtless, and he had like a great body and stuff, and you were taking Snapchat videos. Something was like, Daya, something's wrong. But then I was like, ठीक है, fuck it. All of that jazz happened, and he's singing this song where मतलब मेरे को बहुत emotionally correct होता है, इश्क मैं ऐन लिखूं तुझे हो जाए and all that jazz. अब we left, ठीक है. I'm sleeping in his lap. Now it's a 6-hour drive from wherever we were to back to my house in Bombay. I'm sleeping in his lap ऐसे as a baby. Like suppose this is him. मैं ऐसे सोई हूँ, so my head is here. I'm sleeping like this, एकदम सर रख के because I'm not feeling well. ना गाड़ी से बाहर ना पहाड़ों के बीच में आई कैन सी एक ट्रक पे आग लगी हुई है. तो मैं ऐसा उठ के पलटती हूँ ना, तो ये स्नैपचैट पे वीडियो ले रहा है, ठीक है, बिकॉज दिस मैन विल फकिंग स्नैपचैट एवरीथिंग. He's obsessed with Snapchat. Yeah, like you know these young boys like Snapchatting. Oh, Snapchat, yeah. I see he's taking a Snapchat of the truck, ठीक है. मेरी नजर पड़ती है ऊपर. I don't look into his phone, right? But अचानक मेरे आँख के सामने ही Snapchat है, ऊपर एक लड़की का bitmoji जो भी बोलते हैं Snapchat पे वो आता है. And I turn around, I'm like, did I just see a girl? I'm like, show me your phone. ठीक है, because this man doesn't have friends who are girls. He doesn't have girls on Snapchat, doesn't have girls on IG. In the 1.5 year of me dating him, only once I had an issue. वो भी शुरू के टाइम पे, like when we newly started dating. secretive होते हैं, ऐसे लड़के ज़्यादा secretive होते हैं. भाई मुझे तो शुरू में यकीन नहीं होता था कि कहाँ से I manifested. अल्लाह ताला thank you, like where did I get this हूर का परा? Like he's just so like clean shit ना एकदम. पहले 1 महीने में we had something. वो I'll tell you next. ठीक है, अब ये हुआ. I see the girl. Manipulation ना. I'm telling him, give me your phone. ये वो. He's like manhandling me. Yeah. Trying to pull me. ये वो and all of that. And say no कुछ भी नहीं है. I snatched the phone from his hand. He's big, huge. Yeah. He's not letting me check his phone or check the chat. I'm like ठीक है. Open the एक होता है ना. You click on the emoji thing and you swipe down तो आता है when you've added the person. I tell him just click on that and swipe down. This dumb fuck doesn't realize why I told him to do that. Now he clicks on that and he swipes down. You know when he added a breakup. February. तुझे तो रोना पड़ना चाहिए था, तेरे घर वाले माने नहीं थे शादी के लिए, तो तू you the time when I was crying in Dubai, you added some Android girl. Yeah, because I saw the snaps. She had, you know what snaps she was sending him when I checked the chat? Very like blurry. So that's where I got ki, okay, Android. No hate to Android users, by the way. I'm just saying, like, well, you know, like, you really. And I gifted this man an iPhone. Okay, he cheats on me with an Android girl. So I don't know, guys. I really don't know. Maybe Android is really better than iPhone. Like, I don't know. So, anyways, I checked the chat. Vishali, you know what streaks he's sending her? King deserts जो मैं उसको भेजती हूँ ना, कभी उसका दिल करता है मुझे ये खाना है यहाँ से या मुझे ये चाहिए. सेम पिक्चर्स वो स्ट्रीक लेके भेज रहा है उस लड़की को. वहाँ पे ये भी लिख के भेज रहा स्ट्रीट के साथ, सेंड बाय माय गर्लफ्रेंड ऑफ 2 years. ये भी लिख के भेजता तो मैं ऑफेंड भी ना होती. ब्रो व्हाट? अब मेरा ऐसा ना, मैं थूका हुआ नहीं चाहती. दैट वाज द एंड. रो रहा है, सर पीट रहा है, चूड़ियां तोड़ रहा है, पता नहीं क्या कर रहा है. समवेयर द पेट्रोल पंप पे दिस एंड आई एम वेरी डीप. मैं सिर्फ लेफ्ट पे देख रही हूँ. आई डिडंट क्राई और एनीथिंग. दिल टूट जाता है ना, like you just hurt. You don't feel it. To me, personally, this might not be a big deal to people. To me, you don't have to sleep with somebody to cheat. Right. If you're being shady, you're sending Snapchat streaks, you're sending selfies of yourself in gym. You're not even sending me that, being your girlfriend. You're sending somebody streaks. You're updating them every hour on a streak of what you're doing. You're hiding it from me. That's cheating. You don't have to sleep. मेरे को बोलता है, I've never met her. You don't have to meet her, bro. You're still hiding it. You Yeah. have to hide it. Hiding shit, hiding messages, deleting stuff. You're there, bro. You're already cheating. So I broke up with him and all that jazz. And there was a point in the car where he got down from the car and he acted कि मैं पहाड़ों में मरने जा रहा हूँ. I'm like, jam. You know? Like, go to it. Good for you, bro. Good for you, go. आ गया ना 15 मिनट में वापस रोते हुए. I know you're not fucking dying. 15 मिनट में वापस आया रोते हुए. Anyways.
So that was the relationship, and then after that also so much of shit happened. Like I went to Big Boss and I came back from Big Boss. He was texting my friends. He said like he was telling people. Even after that, he was behind you. Yeah, for a course. long. I left to Of girl. course. I left to Hyderabad after we broke up that time. But then when I went to Big Boss and came, he was like, "Oh, you wanted to do Big Boss, that's why you cheated on me." Yeah, as if I knew that तूने फेब में किसी को ऐड किया था. अब मुझे ना नवंबर में बिग बॉस जाना है तो मैं सितंबर में ब्रेकअप. बिग बॉस वाले एक दिन पहले बताते हैं कि आपको Actually. कल आना है, लेकिन मुझे सितंबर में सपना आ गया था कि ये मुझको धोखा दे रहा है, तो आई वांट टू गो टू बिग बॉस. सो सम नॉनसेंसिकल शिट मेन टॉक, आई स्वेयर टू गॉड. So yeah, that was the story, and now I don't have the बर्दाश्त नहीं है यार कि मैं फिर से ये करूँ. But you still believe in love. I'm a lover girl, bro. Watch me like fall hard for someone again. Yeah. But we also somewhere share the same story. We had like our exes and they were like best friends. And they used to together cheat on us. So. Yes. So मतलब जो मेरा बंदा था और इसका बंदा था वो दोनों बेस्ट फ्रेंड्स थे, एक ही घर में रहते थे और हम लोग So वहीं me पार्टी and yeah, करते that's थे. how we met, and me and Jushali, like Jushali would be there and I would be here and we would party together. And we used to bitch about me to her. Yeah. And then they used to bitch about me to her, and then they would try to cheat. He would try to cheat, not try. He cheated on me They in front of her. cheated, yeah. And her guy cheated on her millions of times in front of me. So that's our connection. You see. You see why I take it so personal that You she's have in to a hide each happy, other's deeds. healthy That's what- relationship. This is why I take it personal. Like people ask me, people who know us also have asked me, "तुझे इतना क्या है?" I'm like, "भाई." इतना As सारा, somebody इतना who's चीजें watched हुई her, है. yeah, like this is, it genuinely makes me happy that you're in a healthy relationship, bhai. Healthy. Like उस टाइम पे तो even that time I was very raw. I never used to talk that much और इतना upfront मैं आई नहीं जिंदगी में, social media पे भी इतना नहीं थी. Imagine But being this beautiful and gorgeous and still not being all out there. It's really your Look partner. who's talking here. It's really your Look partner. who's talking here. Genuinely, like I thank you for this. You can be the most gorgeous woman on earth like her and still be timid because your partner doesn't reflect that on you. Her being in a healthy relationship and all this with you has brought out the best in her. Now she's at her peak right now, her prime, literally. Thank you. That's बट sweet. ईडन ने जैसे बोला कि शी इज इन अ हेल्दी रिलेशनशिप, आई विश आई कुड से द सेम. काय चाकू लाओ कोई, काय चाकू. माँ जीजू बोलेंगे ए, आपको जीजू cancel. गला काट जी. दिया जाएगा. Only G. But yeah, that is. But then see how cooperative I am. I am discussing her ex on our podcast, and that's how the man. Yeah, should but be. like we're not saying anything good about him. हाँ, we are not proud of it. We are just saying Yeah. that was a trash in her life. ये लड़के ना अपनी वाहवा ही नहीं देखेंगे, वो एक जो चीज नहीं हाँ. पॉइंट वो लेके मैं तेरी साइड हूँ, मैं किसी और की साइड नहीं, नहीं. of course. forever and ever, guys. They're Yeah. gonna have babies soon. I've heard from some. Guys, no, it's. Just before this pod, she came to me randomly. She's like, "I have some good news." So I'm like, "You're pregnant? Yes." But Blue there Menu is a or good Big Menu? news. There's a good news for her because her love life is going like down, and I want to She make sorted it me very someone? bloom. Yeah, maybe. It's a surprise. Very Watch awesome. till the end if The you want to slow see the surprise. stop, the slow stop. She's like, "Yeah, maybe." I think I don't have to say it. You will Crazy. see in the end. But I want to know that who is your recent crush like nowadays? Because Shreya at Iyer. least- Shreya Iyer. Like I'm obsessively in love with Vicky Kaushal, but let's be real. I know I'm pretty and all of that, but let's be real. Katrina Kaif, like nobody's prettier than Katrina Kaif. Yeah. So then मैंने खुद back seat ले लिया कि okay, sorry ma'am, sorry sis. But जैसे कि I'm in love with him, मतलब जब वो गाना आया था ना जानम तृप्ति वाला, मेरे को personally दुख हुआ था रोशानी. My feelings were genuine. Why you are आज- not there? Not only okay, ठीक है, I'm not there, but why you kissing? बुरा feel हुआ यार. Anyways. Please, अब audience. वो the हो गया fans- ना उसकी resemblance, like that's my type, tall, dark, handsome and bearded. Now very like विक्की कौशल के बाद अगर इंडिया में मैं कोई देखने जाऊँ, श्रेयस अय्यर. आपका कौन है crush? Rushali Yadav. See, Good, save answer. So you want to tell about your journey, like before Big Boss. Big Boss के time पे तो सब आपको जानते हैं. Like you have performed really good in the house. We have seen that. We will come to I don't know that. what she was. 60% काट दिया गया था, but ठीक है, बचा कुचा 40 शायद रुशाली को अच्छा 60 लगा. पर नहीं, but जितना भी देखा धमाकेदार था. It was Thank you. amazing and बहुत सारा काटा जो इसने अभी बताएगी कि इसने कैसा बट perform इसने तो किया. बहुत सारी चीजें देखी. बट जब आप बिग बॉस के अंदर गए तो मेरा एक दूसरा शो रोडीज आ रहा था, तो हम लोग शूट कर रहे थे. सो आई हैव नॉट सीन द पार्ट. Yeah. बट हाउ वाज योर एक्सपीरियंस, हाउ वाज एवरीथिंग? बट उससे पहले बिग बॉस के अंदर जाने से पहले कब आपने ऑडिशन दिया था?
I gave my Big Boss auditions before the season started only. Like I think the season started in October. I gave my audition late September. उसके बाद मैं दुबई चली गई थी. I think I was too much for them. So then they were like, "Ruk, अच्छा. we shall call you later." And then they called me during the wildcard thing. And wildcard के time पे I had like 3 audition rounds, long grilling rounds. But you didn't And then- know that there were like 3 wildcards, 2 Oh wildcards no, more no, no. coming with They you. don't tell us anything, by the way. Nothing at all. They're very secretive. मतलब vanities पे भी नाम नहीं होते and all of that. I think the only time I came to know there were 2 more girls is because we were the first wildcards in the history of Big Boss where our entry was already inside the house. And that is true. 35 days that I stayed and all, no humans. मतलब no phones, no humans. There is no like insani contact. You're literally like dead ass closed off in a place. Quite different from the real life Yeah. and what they show on the TV. But have you watched the 24-hour format? जो मैं इनका तो था? मेरे एपिसोड्स भी नहीं देखे. मैंने एक एपिसोड देख लिया था, मुझे बीटी लग गई थी. लाइक द डे आई गॉट एलिमिनेटेड, उससे एक दिन पहले का एपिसोड मैंने देखा वेयर आई वाज हैविंग लाइक अ 30-minute लॉन्ग अविनाश सेड समथिंग अबाउट रजत भाई एंड आई केम आउटसाइड एंड आई एम फाइटिंग एंड दिग्विजय केम टू मी. इज लाइक तुझे पता है ना उसको अटेंशन चाहिए तो क्यों लड़ रही है, क्यों दे रही है अटेंशन. आई एम लाइक या यू आर राइट. तो 30 minutes का आर्ग्यूमेंट था एंड ऑल ऑफ दैट. नेक्स्ट डे मैं एलिमिनेट होती हूँ, मैं एक दिन पहले का एपिसोड देखती हूँ और मेरा 1 सेकंड भी नहीं डला हुआ है. वो पूरा क्यों देखूं part मैं? हटा दिया. कुछ नहीं था, मैं दिख क्यों है, हुई नहीं है. साला मेरे को कुछ 60% पता दे रही थी cut ना, हो गया 12 इसका. नंबर. या यू नो व्हेन पीपल टेल मी कि आपने क्या किया, आई स्टेड 35 days, आई डिड ऑल ऑफ माय टास्क. व्हेन आई एंटर्ड द हाउस इमीडिएट नेक्स्ट डे आई वाज द संचालक. आई हैव given my max, but that's the thing when you go as a wild card. Like I'm grateful, alhamdulillah, don't get me wrong, but also like this is what I kind of knew. They should have showed you more. Yeah, Your but personality. also your Rushali, like you potential. kind of know when you're going as a wild card, you don't expect too much. Yeah. Yeah. हर wildcard नहीं जीतता है. Yeah. पूरे मैं बिग किसका बॉस dialogue के मार- इतिहास में in so many years of Big Boss only once a wild card has won, Elvish Yadav, OTT. Yeah. Only once. Big Boss के इतिहास में wild cards, I'm sorry bro, it ain't it. सही है. तो wildcard में जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए. Like for the Like if people you are who want to go. Big Boss में जाना in itself is a privilege, right? I'm Yeah. privileged. I went from level 3 to now I'm at level 9, let's say. Going there in itself is a privilege. भले आपको 2 minute का screen time मिले या क्या मिले, but it depends on you कि what is your goal. You're going there to win the show, then you don't have to go as a wild card. You know that. You're not going to fucking win if you go as a wild card. Right. If you're going there for a little bit of screen time and थोड़ा मसाला add करने, wild card is a good option. If you really want to make a name, you go as an original contestant. Like different criteria for different things. But Eden, जैसे लोग आपको Big Boss से जानते हैं, but Eden is more than Big Boss, and I want people to know like what you actually do other than the reality shows, what you have done. Like you are very famous in South. She's the actress. She has done a movie. She has done some songs. So people want to know about it. So I did my debut with Ravi Teja sir, who's a very big and known actor in Telugu. I did a song with him in one of his like really nice movies. Uske baad I started working with Rowdy Pictures, which is Nayantara ma'am's production house. I am doing a character role in that, and the star cast is like really star cast. And the director is also Vignesh Shivan sir, and the DOP is Ravi Varman sir, and there is a martial art wala sequence because I'm a martial artist in real life too. So Peter Han, who's done like the martial art sequences for Bahubali and all, Right. he did my scenes. Wow. So that was already going on for me, that movie, and then uske beech mein Big Boss aaya, so I took a break. So work wise this is there, South ka अच्छा चल रहा है. I'm also doing a web series for Z5. In that also there's a star cast. I'm not allowed to give names because abhi tak reveal Yeah. नहीं हुआ है. So this was also signed before Big Boss. After Big Boss, a lot of my doors have opened in the sense कि see, fortunately or unfortunately, I don't know. Lately ना हमारे इंडस्ट्री में क्या हो गया है, the number of followers and the Yeah, number of true. people that know you. But पहले कैसा होता ना, cream actor and actor को acting के basis पे देखते थे. You Craft. could have like 20 followers, but if you are a good crafts person, if you know what to deliver on screen, they are gonna cast you. आजकल पता नहीं ऐसा हो गया कि oh, now that I've been seen a lot, I'm grateful for it, but it's easier for me to get auditions. Yes. But I was already like, It has become the, I think, culture ऐसे ही बन गया है कि Yeah, आपके followers होंगे. yeah. Even if we get any project now related to movies or acting or anything, they see the followers first. हाँ, They Yeah, don't which see is your sad. face. Instagram. हाँ, Instagram चाहिए. They don't see your face. They don't see your acting. They doesn't do anything. that's बट what. पहले Followers हैं? आई थिंक पहले का जितना कंटेंट आता था बिग बॉस से, सो बिग बॉस वाज स्पेशली फॉर एक्टर्स कि Yeah. एक्टर्स आएंगे बिकॉज Yeah. ऑडियंस वांट टू सी उस You, टाइम how you इंस्टाग्राम are, या yeah. बिकॉज उस टाइम इंस्टाग्राम इतना होता नहीं था. पीपल मुझे याद है कि अरुण गौली सर जो राम जी का कैरेक्टर प्ले करते हैं, हम उनको राम जी ही बोलते थे क्योंकि वी डोंट नो देयर पर्सनल लाइफ. बट अब बिकॉज ऑफ इंस्टाग्राम इट्स आउट लाउड, लोग जाके बताते हैं कि आई एम प्लेइंग दिस कैरेक्टर. नाउ आई थिंक
Instagram plays a vital part, चाहे वो एक्टिंग हो, चाहे वो सोशल मीडिया हो, Exactly. एंड It does affect your चाय वाले आते हैं आजकल उनको Actually, you know what? When I first came to India, I did not have an Instagram because Dubai में ज़्यादातर Snapchat चलता है. By the way, I did not have an Instagram, and everybody's like, no, if you're an actor, you have to have an Instagram. I feel like that's your selling platform. मतलब आप जो बेचते हो ना, या जो आपको लोग देखते हैं, या कास्ट करने वाले हैं जो भी, it's really your Instagram. it is ये हमारे तो ये स्प्लिट्सविला के बाद हमें इतना पता चला फॉलोअर्स मैटर करते हैं Followers matter करते हैं. भाई इतनी सारी बातें, मतलब मैं तो शांति से बैठा था, मुझे ऐसा लगा मैं एक रियलिटी शो के सेट पे आ गया हूँ और दो बहनें बोली जा रही हैं और अभी भी इनका ब्रोमांस खत्म नहीं हो रहा यार. आई नीड सम स्पेस गाइस. बट सो अब हमारे जो सेगमेंट है लेट्स लेमिनेट. एडन को जितना मैं जानता हूँ, जितना मैंने बिग बॉस में देखा, आई थिंक शी इज वेरी फायरी. जब वो बोलती है तो वो बोलती है. सो आज वो बोलेगी और सच बोलेगी. आई डोंट नीड थिंक कि उसको शॉर्ट्स की जरूरत है. सो द फर्स्ट Try It's like क्वेश्चन. a Less warning shots. sign, you know. एक warning नहीं होता before the film starts that listen, we just let you know in advance. अच्छा, वो ऑडियंस नोज कि हाँ इसमें लेमिनेट ही है टेस्ट कड़वा है. It's कड़वा. Lemon shot मतलब now either you have to answer ओके. सो बेसिकली इट्स गेम इज वेरी सिंपल. आपको जो आंसर देने हैं आप दो. आपको ये जूस पीने की जरूरत नहीं है, है ना? जूस It's नहीं, very जहर कड़वा, है ये. it's जहर. और अगर आप आंसर नहीं दे पाए तो आपको ये जहर पीना का पड़ेगा. कड़वा गुड़ पीना पड़ेगा, है ना? इट्स कैन बी इजी कि हम बकरे को हलाल करने से पहले कुछ खिला पिला रहे हैं. You see, this is how I know. एक warning sign. This is like my warning sign. पता नहीं क्या पूछने वाला है ऐसा. नहीं नहीं, बहुत सिंपल सा बहुत है. simple एंड आई है. थिंक हाँ. बहुत कुछ भी नहीं है इसमें. ठीक है. सो द नहीं फर्स्ट मुझे. क्वेश्चन Okay. इज Friends with me, guys. So don't have the same opinion right now. But there was a time in the when I was in the show, I used to feel like that. जब मैं शो पे थी तो मैं ये बोलती भी थी. I used to be like, why इतने हफ्ते सेव करके रखना. But now that we're friends and we're pretty chill, so I don't have the same opinion. बट डू यू रियली थिंक कि दोस्ती की वजह से ये मैटर करता है? फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम फ्रेंड्स विद एनीवन, अभी हमने एक शो किया था स्प्लिट्स, उसमें ना बहुत सारे लोग ओवररेटेड हो गए थे बिना कुछ किए, बट दे वर माई फ्रेंड्स. बट मैं बोलता था कि इन फैक्ट ही इज माई फ्रेंड, बट आई थिंक ही इज ओवररेटेड समवेयर. बट डू यू थिंक कि रियलिटी शो में दोस्ती की वजह से आंसर्स बदलते हैं? For me personally, not only in reality shows, in real life also, I'm a friend's friend. I'm a girl's girl. I will not shit on my friends. If I really have that opinion on my friends, I'm gonna tell her behind a closed door where only she's listening to me. I will never say that out loud, even when I have that opinion. So Nice. that's me as a friend. So if you could swap one eviction with yours, who would be left inside? If I could swap my eviction with somebody Someone, yeah. else, I think I would swap my eviction with Sarah सारा because she went out the next week and I feel like और एक हफ्ता में रुकती रुक तो सकती थी. रुक सकती थी. Honestly, I'm not I saying that feel Sarah you're- should have gone before me, Yeah. but I just knew that that was coming next. मेरे को You get पता to ही know था. things कौन निकलेगा. Yeah, when we came out, we talked by the way, me and Sarah are very tight. So I told her that also. I'm like, we just knew that ये pattern से ही हम निकलेंगे. पहले me and Yamini, then Sarah, then Kashish. Like line से हमें उड़ाया गया. would have performed more better. Like Yeah, if you would yeah, have for stayed in the sure. house. For sure, for sure. Which is nice. And who do you think fake a friendship with you to keep peace? Faked a friendship with me to keep peace. So on the show, Isha used to say a lot. मतलब वो तो everybody normally comments में मुझे ये बोलते थे and my family would say that I think her friendship with you was not genuine on the show. So I will say Isha. But now that we're out and all, we're very close. But Eden, I just want to say कि आप इसको दोस्त बोलते हो. Yeah. कितनी चंड है, इसने अभी फोन उठाया और पता है इसने क्वेश्चन बदल दिया. सो नहीं बता इतनी मैंने, I was इतनी not चंड है, trying इसने क्वेश्चन था कि मतलब I यहाँ was एंड कर actually रहे थे. no, I did not. I was just reading the question. और इसने लिखा है क्वेश्चन है मैंने टेक्स्ट अ नहीं- बिग बॉस. I'll tell you. It Text a was big written. boss. No. It was written. I swear on my Text a mom. big boss contestant still thinking about our drama. Should we talk? Any But Big I Boss. don't have a drama with anyone. Phone though. क्या Still बोलते हैं? thinking about our The drama. person contestant you had a drama with, like a big fight. I had. अच्छा हाँ, there's an option to drink now. Why am I texting him? Exactly. लास्ट के दो क्वेश्चन. I want you to take charge. not वैशाली that शांत bad. अच्छी नहीं लगती. It's not Oh that really? bad. Why don't you have some? Yeah, No, I'm she not need. acting. अच्छा, who according to you was the overrated contestant of Big Boss? I think मेरा आंसर भी वही होगा. क्या? Isha, and somewhere Chahat was irritating. I felt that irritate होकर भी she was giving a lot to the show because people liked it. People want drama. But I think Isha, somewhere she must be nice and everything. But in the show, she was not
giving that much the way other contestants were giving. But I'll give you a way good goss. So जब हम लोग मिले थे विवियन की पार्टी में, so we were sitting outside. So I posted a story. मुझे नहीं पता था क्या चल रहा Oh, है. yes. मैं लैंड हुआ था रोडीज से and we went for the party. मैंने डाल दिया with the real winner of Big Boss. Who? विवियन भाई. Okay, I thought you posted like Avinash. No, no, with with विवियन Vivian. भाई. Oh my God, जो करण के सारे लोग आने लग Hate. गए, हाँ, कि like you were the winner of Splitsvilla, like you were the winner. And So with in the the runner-up. starting na, so I gave some interviews and I said, मेरे को starting में Karan, I used to like him कि he's playing good. I think he should be the winner and all. But later on, वो थोड़ा सा I think harsh हो Below गया the था belt हो show गया में. था. हाँ, तो वो I didn't like. But accordingly, like हमने ऐसे डाला कि वो इसने डाला story. Like I get it, you're trying to support your friend and say something nice about your friend, but then that gets perceived in a different way and the hate train starts. And fans are really like fan pages and Trolling fans is- like they इतना obsession से शदीद they love their role models that they will go above and beyond to troll you. What do you think? मैंने इतना सब बोला मुझे trolling नहीं होगी, crazy होगी bro. I'm up for it also. We are ready for it. We are used to of it. No भाई, हम लोग की used to वाली बात नहीं है, but I My think fans सारे सबके प्यार अपने देंगे. perspective होते हैं लाइफ में, Yeah. वो बोल देते हैं. People चीजें- don't like hearing your perspectives, especially if it's against their said No, but role they're keen models. also. They want to hear your perspective, but they want to judge you on that. Yeah, for sure. Anyway. This is crazy. Okay. Post a who wants the real tea story with a Big Boss clip on your story, Instagram. Who wants the real tea? Show phone though. Big Boss clip. Who wants the real tea? It has to be like a little controversial. Huh? Clip ऐसी अब clip तुम ढूंढ के दो, ढूंढ के दो clip Or any फिर. picture मतलब if you have. ये क्या बात है भाई, ये कैसी बायस्ड होस्ट है यार. मैंने पता है 2 शो किए, उसमें थोड़े होस्ट बायस Biased थे, नहीं हूँ मैं. लेकिन ये तो नेक्स्ट लेवल है. I'll tell you, कल हम Because I लोग really want her to sip this. अरे I'll tell you Eden, कल हम लोग लास्ट में ट्रूथ एंड डेयर खेल रहे थे, तो देयर वाज अ डेयर कार्ड गेम. ये बहन बनी हुई है होस्ट. आउट ऑफ नोवेयर इसने कहा कि कार्ड पकड़ो, और मैंने एक कार्ड उठाया तो उसमें आया कि प्ले अ सॉन्ग फॉर इट. कह रही नहीं ये नहीं दूसरा पकड़ो. तो ये कोई मजेदार थोड़ी नहीं है कि इसको मजेदार ब्रो, दैट्स अ टास्क. It was a dirty game, okay? It was like a dirty card game. और उसमें बोल रहे कि तुम गाना गाओ, ये क्या अच्छा है. और मेरी ऑडियंस को पता है मैं टास्क नहीं करता हूँ. Okay guys, controversial Big Boss clip. मेरे तो saved reels में all gym videos आते हैं ना, gym and खाना. कोई पिक्चर डाल दे. और That's what. क्या मेरे को बताओ क्या डालूं मैं? I'll put. Do you have any picture with other contestant other than Kashish? No, I don't. I'm good friends with Chahat, Isha, and all of these people, but we don't have pictures. So post a like put a story बहन of तो you सारे whole हिल gang जाएंगे, पता and चले like, ग्रुप में आने I लगे. can see what Elvish and me, but I can't see Big Boss. Let me check. पता चले This is so funny. Me and my friends talk like this, knowing that we're gonna end up with Ramesh Suresh in an arranged marriage. And we're talking shit. I want. repost this only. Do you want the real tea? Post this. Do you want the real tea? जो भी देख रहे हैं अब तक तो चली गई होगी स्टोरी. स्क्रीन Do you want भाई the? ये लोगों को घर बर्बाद करती है. मैं क्यों कर बात कर. कह रही है who wants the real tea? तू डाल अपनी और अपनी कंटेस्टेंट की स्टोरी, tea होनी स्प्लिट्स चाहिए. विला की Okay, स्टोरी guys. डाल दे. She has posted. Close up. Shit, मेरे messages तो नहीं दिख गए पीछे से. भाई वो माय गॉड. Controversial DMs हाँ. नहीं but ठीक है. you have. I shall show you. Yeah, I will. देखो भाई बेकार में हम आए हैं. कल वो गाइस खाओ पियो चिल करो. दिस इज द एंड ऑफ द पॉडकास्ट. मैं घर जा रहा हूँ. ये बहनें एंजॉय करेंगी, मेरा हो गया भाई. मेरा लास्ट क्वेश्चन जो है ना वो ऐसा है, इसको पीना ही पड़ेगा बिकॉज मुझे पता है ये मना कर रही है. क्या You want me to? I know. I want you to reveal your ex's name. The one you spoke about. तो ऐसा तो नहीं है कि I have to take his real name. But Beba. I know the real name. I will tell. Drink. You have to drink two. अरे ये कौन सा न्यू रूल क्या? अरे मैं चली जाती हूँ, आप नहीं बैठ जाओ. एक काम करते हैं ना, आस्क हर आल्सो द सेम The थिंग. exes. इसको तो पता है. He So, will be so take the happy shot. that cloud He chaser will, कहेगा. उसको हम करके साथ में अपने पड़ेगा. exes का नाम लेके बोल देंगे. I can say any ex's name. Not the last one. I No, can no, say the any. one. The अरे one. क्यों हाइप देनी किसी को यार. क्यों True, hype true, देनी? true. Cloud- Everyone and anyone with those names are going to be like मैं था. मैं था. Oh my god. Beep कर देंगे अब. She is chasing crowd. Guy with 900 followers. She is chasing crowd.
उसको मेरे बच्चे दोस्त चाहिए। नाइस। अभी दूध और नींबू पानी मिलके ये क्या व्हाट नॉनसेंस ही इज टॉकिंग? दूध, व्हाट इज दूध? अरे वो ओह माय कॉफी पी गॉड, रही है। तो कॉफी बोलना भाई, वो ब्लैक कॉफी में दूध नहीं होता है। ब्लैक कॉफी नहीं, उसमें मिल्क है। दिखा दे इरिन एक बार कि यहाँ पर है। दिखा भाई ये मीम्स बन जाएंगे। Stop me. This मैंने दिखा नहीं दूध Sorry. है मतलब इसलिए मैं नहीं बोल रहा था गाइस। सॉरी माय that बैड। lemon shot is so bad. मतलब किसी We are- से we are दुश्मनी done with निभानी है ना lemon तो shots. पिला दो। अच्छा, so we have 3 questions. What people want to know about your point of view, what people think or audience think about you in general. People say you got famous because of your looks. How true is that and what do you think about that? ठीक है ना, अच्छी बात है। टीआरपी के लिए डाला था, दे दिया टीआरपी। Good. भाई अब खूबसूरत होना भी गुनाह हो गया। बताओ हो गया। एग्जैक्टली। अब चांद को तो यही बात हो गई, चांद को बोल रहे हो कि तुम खूबसूरत हो तो चांद क्यों, सूरज क्यों नहीं बन जाते हो? ऐसा थोड़ी होता भाई। लुक्स तो लुक्स, अच्छी बात है। अब मेरा टैलेंट भी दिखेगा इन माय अपकमिंग मूवीज, ठीक है। बट लुक्स फॉर नाउ, आई एम ओके विद But दैट। you said now you did a lot in Big Boss, but they Yeah, they cut everything out. So that's what. Now they've not seen those parts of me playing and doing things, giving opinions. I think they've mostly seen only. आई थिंक द प्रॉब्लम विद रियलिटी शोज, आपने ना नोटिस करना कभी, एक इंसान चुप है अगर ही इज लाइक स्मार्ट, आप अपनी रियल लाइफ में भी कहीं ना कहीं आप बहुत शांत रहते हो, कहीं अननेसेसरी झगड़ा होता है, आप कहते हो इससे कौन ही मुंह लगे, छोड़ो। Yeah. एंड दैट्स हाउ पब्लिक लाइक्स यू, Yeah. मैच्योर, अच्छा। बट जब आप शो पे देखोगे तो वो आप दिखोगे ही नहीं, क्योंकि यू आर Yeah. नॉट शाउटिंग, और Yeah. वही जो लोग They don't लड़ रहे हैं want वो to दिखेंगे। Yeah. सो उनको ऑडियंस को वो भी प्रॉब्लम है, यार ये तो दिख ही नहीं रही, ये ये तो कुछ शांत नहीं है। कर रही, Exactly. बिकॉज वो बंदा शायद मैच्योर है, वो नहीं लड़ना चाहता अननेसेसरी। और यही एक इंसान आया है और वो वाइल्ड कार्ड है। स्पेशली अभी मेरा एक इंटरव्यू हुआ था, मैंने ये बोला, दे आस्क्ड मी इफ आई वांट टू गो एज अ वाइल्ड कार्ड। मैंने कहा नहीं, क्योंकि वाइल्ड कार्ड में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इफ आई एम टॉकिंग तो लोग कहेंगे स्क्रीन टाइम के लिए लड़ रहा है। Yeah. Yeah. इफ आई एम शाउटिंग, ये यार इसको बुरा लग रहा है, ये जानबूझ के कर रहा है क्योंकि दिखेगा नहीं। अगर ये शांत है, इसको वाइल्ड कार्ड क्यों लेकर आया यार, ये तो कुछ भी नहीं है। That's how Exactly. the In my perspective. case also, when I'm fighting with people, keeping up my opinions, fighting for all causes, काट देते हैं। तो what do you want? दिखूं या ना दिखूं? दिखने के लिए मैं genuinely लड़ रही हूँ तो वो भी तुम काट रहे हो। ऐसे ही होता है, मतलब कोई नहीं। It's like you're putting yourself up for like bait. कि you don't know इस तरफ जाने वाला है, इस तरफ जाने वाला है। You're just like going. So okay. They say actresses can't have long-lasting love. honestly speaking, if you're an actor, why would you like want to get in a relationship? You already know that. How are you going to juggle those things together? Like me, I was in a committed relationship. I was giving my 110% in my career, but there's always something lacking because my mind is occupied here. I've experienced that Yeah. in my last relationship, and उस time पे because I was so much into that, I couldn't focus and I wasted a lot of time. That I'm realizing it right now, but like I Yeah. have been questioned a lot, like because he got engaged and everything. Yeah. Like, will it affect our work? Will it affect his work? Because it has come a lot of time, and I was like, I can handle it. What you're doing? I'm saying But in their case, they're like in a healthy relationship and they're both in the same career field. He's not gonna stop her, she's not gonna stop him. If Understanding, anything, yeah. you're growing together. You have this Exactly. pod, you're growing together, which is good for you. But that being said, in all honesty, this is not the case for everybody. Right. Like there is gonna be a partner that's pulling you down, or there is gonna be a partner that's having a lot of your mind space. Also, very unpopular opinion, but I personally feel this. If you're an actor, or not even actor, if you're a pretty woman, it's so difficult to get love. You're more lusted over than loved. How do I know this True. man like loves me? He That's could be true. like just with me because I'm pretty, or he wants to sleep with me. You are lusted over 110% of the times more than your. Most of the time. I feel like the average looking girls will always get like really loved. They will find such good partners and have such great marriages and relationships because he really loves her for her. Her. Like there's no outer surface thing. Right. And then I don't know, I feel like with good looking people You cannot it's trust. So yeah. The reason why a man would approach me would be because of my looks. Now why else? You just said like I'm famous because of my looks. That would be the main reason somebody would even approach me. Like he doesn't even want to know what's my personality like. Do I talk nicely? Do I not talk nicely? Where am I You will from? never What's my get to know background? what's real Yeah. until unless that person actually have a good And communication. thanks to Instagram, like I feel like in our mom dad's generation, like my dad was not cheating on my mom because there were no baddies he's swiping on Instagram, Yeah. right? There's no Instagram, Swipe there's no right or baddies. swipe Yeah. left. Yahan pe there'll be 10 other prettier looking women other than me. So it's so. lot of options. Options are Yeah. available. Yeah. मेरे में तो सिर्फ भोलेनाथ आते हैं फीड में. All As it devotees. should. Oh please. Varna.
Divorce. I have seen पहले like थोड़ा टाइम पहले जो हमारा न्यू रिलेशनशिप था New. हाँ जब इसके ना वो था सिर्फ बॉडी बिल्डिंग गाइस जिम फ्रीक्स और ये सब आ रहा था अभी आता है बहुत कुछ नहीं यार कुछ नहीं आता, मैं अब बॉडी बिल्डिंग में हूँ नहीं अभी, अब चालू करूंगा गाइस। 21 दिन का ट्रांसफॉर्मेशन करने वाला हूँ मैं बहुत जल्दी। प्लीज करो जल्दी। हाँ फिर मेरा शो आ रहा है, सो देख लेना। आई थिंक ये वाला क्वेश्चन है मैंने पहले ही पूछ लिया था, देयर इज नो पॉइंट। आई थिंक 2 questions were good. We'll have a next segment, rapid fire. So we'll ask some Okay. rapid fire questions. ठीक है. Have you ever ghosted someone who was famous? Yeah. Can't show on. I want to know this. I know this. Who? No, you don't know. You this. don't know this. मैं बोलने वाला था बट क्या होता है फिर बहुत बवाल हो जाएगा। Okay, data नहीं चल रही. I'm gonna type it out for you, and after the segment, I'll show you Okay. who. Oh. So you ghosted him. That's a I'll big show you the text. Dead That's a big ass. one. That's a. There's no bigger one. no bigger one. It's the biggest one. Yeah. But was it big? no. Okay, but like, was not worth it? Or Like I didn't get to that stage. I was Okay. so off put शुरू में ही that I did not get to that stage. Partied here and there once and twice publicly, मतलब publicly in the sense obviously very Of course, with private, people, but yeah. like with other people, but never went till there because I was so off put. Like you're not worried, you're just like texting me like that, asking me to download Snapchat. Even he asked me, can you download Snapchat because because it's you very cannot see the secrecy, text, na? no? Text Yeah. उड़ जाता है उससे. And also Bhai. Snapchat पे you can't screenshot. Yeah. It shows this guy. Yeah. taken a So screenshot. that's where थोड़ा मेरे सा साथ मेरे हुआ को था एक off बार put. स्कूल टाइम पे एक लड़का था उस एक लड़का था Snapchat दीवाना से सा, स्नैपचैट पे वो मरता था। hooked up with someone just for revenge. No. Been involved in a love triangle. Love triangle, like as in I like someone and he likes someone. Yeah, and she, any triangle can no. be like- I feel like any man I've been with has always been all about me and me all about him. Ever dated 2 people at the same time, casually or emotionally? No, of course. I've spoken to like 2 or more guys at the same time. Like, bro, if I'm bored today and I'm like just casual flirting. Casual. I could be casually flirting with like 3 people at the भारी पड़ same जाता है time. casual flirt करना. Yeah, that's why I've stopped it now. Also, I'm not in a place right now in my career where I Did could you just get it? casually flirt with people. Oh! मैं इसलिए हुई थी बहुत Psych. भारी परेशान है. Psych. But don't do casual flirting. Don't, guys, don't. भाई मुझे Been there, क्यों done that. सूता इसमें? No Harsh was harmed. Ashwatham. Okay. What are your 3 green flags which you look in a guy and 3 red flags? Tall, dark, bearded. Green flag. Green flag. Instantly tick mark. Red flags. Liar, manipulative, shosha. Like I'm this and I'm that. And this person talks to me, that person. Like I'm not telling you who talks to me, so Yeah. shut the fuck up. Wow. But I know a guy who's tall, bearded and क्या? Tall, dark, handsome, and bearded. No, but he's not. He's tall. not dark, but he's tall, handsome, bearded. Send me the IG. I have. Wait for the last segment. ये लाने वाली है क्या यहाँ पे? But उसमें tall नहीं था वो। tall है वो. Tall है? Okay. हाँ tall थोड़ी है। क्यों नहीं है? मेरे से लंबा है कि नहीं? हाँ तेरे से तो लंबा है. हाँ ठीक है फिर वो Big. doable. She likes big guy. Yeah. Okay. Breakup or a fashion disaster on the red carpet? Break up. Fashion disaster. Guys, I'm a lover girl. भाई क्या मैं जान दे दूँ मैं यही अपने बोल रहा प्यार था के लिए? breakup नहीं यार, of course दिल की बात है। What a प्यार liar. unfiltered। Caught in the moment. ये कट करके क्लिप डलना चाहिए. प्यार unfiltered guys। देखा? He would हाय ये ऐसा ला. है, ऐसा है. इसकी असलियत मैं बताऊंगी देखो. असलियत। असलियत. पर्दाफाश होगा इसका आज रात को. The piping hot tea. The real tea. The real tea. Tea unfiltered. टी unfiltered। Okay, I think now the game is yours because it, यार गेम तो बहुत है, मतलब हमने सोचा है कि कोई गेम करेंगे, बट कैसा लगा आपको आके? Such a fun segment. मुझे सब पहले I wanted to like choke myself thinking कि प्यार का शो है. They'll ask me प्यार related questions. एकदम मेरे जख्मों पे नमक छिड़केगा. But it was nice. It was chill. It was fun. But I just want to say कि thank you, आपने टाइम निकाला, being a
Thank you guys for having me. By the way, there were so many times I would tell Rushali, I'll come. Either I fall sick या मेरे dates नहीं available, and then she's so Yeah, sweet she about was- it. She was so nice about it. And honestly speaking, like I would have anyhow come here. I would have anyhow made time because, It like I was said, long we go. pending. Yeah. She said yes also. Like, you are also nice. Thank you so much for doing this for us, because Anything for not you, bro. everyone does it, but you made some time for us, and that's Thank you for having me, babe. थैंक यू. सो अब लास्ट सेगमेंट है ये, लास्ट गेम सेगमेंट जो हम लोग खेलते हैं, एंड बहुत ही लाइट है, इसमें कोई ऐसा नहीं है. His favorite. विच वन? Yeah. सबको पता है. It's okay. क्या नहीं, कुछ नहीं, पहले your बता. favorite. नहीं भाई, मेरे You फेवरेट ask तो some बहुत सारी questions, चीजें हैं. no? You ask some questions. What ऐसे questions? क्यों बोली some questions? क्या questions भाई? What questions? Which you do in every podcast. नहीं यार, ऐसा होता है कि हम लोग ना बहुत सारी चीज़ें इम्प्रॉम्प्टू कर लेते हैं कि देर आर फ्यू थिंग्स दैट वी वांट टू नो. सो देयर विल गिव यू गुड बॉलीवुड कैरेक्टर्स, लाइक वेरी फेमस आइकॉनिक बॉलीवुड कैरेक्टर्स, एंड यू हैव टू टेल कि ये कौन सा कैरेक्टर हमारे बिग बॉस हाउस का था. Oh, okay. सो फर्स्ट the इज game I was telling you before. विजय दीनानाथ चौहान. Listen, I'm very bad at names. I would have to Google How would she this. know? Even I Vijay don't know. It's like Deenanath Amitabh Chauhan. Bachchan, angry young man. So Vivian bhai. angry young man. Young, I don't know, but like that. If you say Amitabh Bachchan right off the bat, Vivian The bhai, bhai aura. aura. No, यही वो है. चलते भी है ना, ऐसा लगे ओ कोई आ रहा है पीछे से. Yeah, aura. नहीं बट एंग्री यंग मैन सिर्फ यंग नहीं बोल रहा था. I think Angry young is man the- would be Avinash ना bro. फुदकना बिन बात. नहीं विवियन भाई इसको. I think, हाँ, point पे है. अमिताभ बच्चन बोल Who सकते is No, no, Crime no, Master Gogo? Crime, I don't know who that is. Crime Master Gogo, it was the शक्ति कपूर जो बहुत वायरल मीम्स में भी है कि आंखें निकाल के गोटियां खेलता हूँ. रजत भाई. Yeah. Crime Master Gogo. सब निकाल के खेलेंगे. Sounded so bad. Who was? Oh. No. तौबा. Who was double-minded Devdas people. of the Big Boss house? Udas. You know it. दिग्विजय. दिग्विजय. Who is Bajirao Singham? Description though of Bajirao So Singham. Bajirao I know Singham- Singham is Ajay Devgan, Yeah. but like so I'll I tell don't you, know. yeah. Like- So the character is कि हर बात पे आता है और पीछे से बैक करता है, सही बात पे खड़ा रहता है, गलत बात मतलब से करता है. the hero kind of. Like with all the power and strength and dialogue baji and stuff. But hero kind. Dialogue Baji and some would be Karan. Yeah. Opinionated on everything. Everything. Not involve him also. हाँ. You opinionated. उसका opinion आएगा. And who is so there's a movie very लड़कियों iconic. वाले भी characters थे. वो दे रहा हूँ मैं. But there's a very iconic movie called Gang of Wasseypur. आपने देखी है? I think so. So उसमें एक कैरेक्टर था, मनोज बाजपेयी सर ने प्ले किया था. It's called सरदार खान. Okay. तेरी कह के लूंगा. So it was like. Rajat bhai. Yeah. दो characters हैं. And who do you think is the queen Kashish. of कि मेरी तो इतनी लाइफ खराब हो गई, इतनी Oh, लाइफ खराब हो गई. that 1 minute, 1 second, backtrack थोड़ा सा. I thought like queen. नहीं queen वो. Queen अच्छा, तो- मेरी Surrender life character. खराब हो गई वाली. हाँ. वो जो हर बात पे I ये know तो it, इतनी maybe. लाइफ खराब हो गई, इतनी लाइफ खराब हो गई. ऐसे कोई रोतलू लड़की अरे थी रे यार, हमारे घर में. चाहत. No, if you're telling the like Character, the I very think it would Hindi be coded actor. Sara. I feel that No, Sara. both no. Like थोड़ा drama. Like Oh, when it comes to let me tell you, Sara. You know why? रोज रोती थी ना एलेग्रा के लिए. रोज उसको एलर्जी होता था कोई ना कोई चीज से. She would go to the cameras and be like, Big Boss, could you please send a washing machine? मेरे पेमेंट में से काट देना. सारा क्वीन सारा. वहाँ washing machine नहीं था. विशाली, मैंने अपनी लाइफ में टिश्यू नहीं उठाया. वहाँ पे मुझे घसना पड़ रहा था चीजें जो मुझे You have आता to भी नहीं. wash your clothes like by your hand. लिटरली बर्तन कितनी हरामी बिग बॉस वाले. आई वुड रोज गेट रेडी एंड कम. और मेरे को बर्तनों की ड्यूटी थी बिकॉज मेरे को कोई और काम नहीं आता था. फट से ऑल कैमरास टुवर्ड्स मी ना बर्तन धोते हुए. एंड दिस टू घर में मजाक उड़ाते थे मेरा बहुत. मतलब हमारे घर की सबसे एक्सपेंसिव बाई सबसे expensive. बाहर जाएगी, पीपल विल कॉल यू. मतलब 1 लाख में बर्तन धोने एंड ऑल. पर ठीक है 1 लाख. इतनी sexy बाइक चाहिए किसी को? नहीं, हम नहीं दे रहे. साइड में डीएम्स आएगा ब्रो. Sexy बाई, famous it. Who do you think is Naina of ये जिंदगी है मिलेगी तो क्या है वो? जिंदगी- जवानी है ये दीवानी. जवानी. Sorry. इसको- Me, इसको dude, movies तो आता ही me. है. हाँ नैना. मी नैना तलवार. नहीं हाँ नैना तलवार थी. नैना तलवार. शी इज दीपू ना. हाँ, Yeah. हाँ. Yeah, me, the free willed and talking all that jazz. Yeah, me. But she was introvert. Yeah, no, not me. You're not introvert. Who was introvert in our Chum, bro? Chum. Chum was Chum, there, chum, हाँ. chum, chum, chum. Yeah, chum. Chum. Who do you think is Gangubai of show?
Gangubai in what Gangubai. context, guys? Gangubai is like he strong, Bold, opinionated, strong. I rated, think she- bold. Me or Kashish, strong. easily. Kashish also. Kashish is very opinionated. Kashish the star. So हो गया ये हमारा segment. I think we have Yes, done. I think we should come to the last part. The which way I was they are waiting smiling for is so- eagerly. Okay, so we have They this. were sitting like this, like as if मैं. It's Yo, a- welcome to Biru. Hood. Biru bhai. I think रुशाली भूल What's गई up, है. my gang? Welcome to Hood. बट है ना रुशाली भूल गई है कि ये शो प्यार अनफिल्टर्ड है. ये डेट विद रुशाली वो क्या कहते हैं सीमा तो आंटी का नहीं- कोई शो नहीं है जहाँ No, हम it's- किसी को it's बुला रहे Unfiltered. हैं. Seema auntie. Seema Why? auntie. No, Seema was harmed. Yeah. Who the hell is प्यार Seema? unfiltered. You don't know है. सीमा आंटी नेटफ्लिक्स की कितनी You जो है don't मैच know. मेकर शी वाज. She's a Oh, matchmaker. ऐसा बोलो ना यार वो मैच So मेकर I'm वाली. going to be the Seema auntie today for you. Maybe, hopefully, it will work, and I wish it Someone works. here. No, nobody's there. Nobody's coming. here. Shagufta. Nobody's coming. So मेरा here. एक दोस्त है मेरा एक बेस्ट फ्रेंड नहीं, है. don't. इसको पता है. ओके पता है. इसको पता है. You अरे didn't यार. fucking Why tell did him. you You say told it? him? Huh? You told him? ये धोखेबाज दोस्त है रे. don't They're hide anything embarrassing. from you. तो मेरा एक दोस्त है उसका ब्रेकअप हो गया यार. No, shut the fuck. अरे but then you guys like you said he actually- was in a very serious relationship. वैसे breakups breakup पता नहीं नहीं, होते. मुझे नहीं पता था कि वो सीरियस है कि नहीं, but recently. No, he is very serious because I checked his following and all. And following में कोई He लड़कियां started नहीं following थी. me after that. I was like, why are you not Oh, started following you after Yeah. that, but he was already No, following but you. no, he was not. So I checked. उसको पता धमकी देती है अपनी बहन भाभी को को- नहीं बहन को फॉलो नहीं करेगा. तो So बताओ. how I knew like there's this guy that I have seen with Jiju on the show randomly मेरे को ना मेरे reels पे आ रहा था. I'm like भाई कौन है ये? And then I went and showed my PR person. I was in Yazoo for dinner with my PR. He's like he's not just my PR, he's my very good friend. Like Yeah. tighter than blood. And I showed him like I like this guy and all. He's like, Eden बच्चा है. Yeah. Because I think उसके profile पे 21 या कुछ लिखा है. भाई I'm 26. I don't wanna like. But we can try. Let's see. If we just like keep the age part out, then he's so Age hot. is just a बाप number, रे. guys. Age आजकल कोई नहीं देखता है. लोग 10-10 साल के difference में भी शादी कर लेते थे. देखो, And then मैं I 22 went साल ahead का and I ही went 28 and checked his following. I'm like, ये following देखती हूँ. थोड़ा तो stalk करती हूँ. I checked his following. I didn't see girls. I'm like, shit, Eden. But that, Relate to the that game. means he's loyal. Exactly. Maybe he's That gay. means he's No, no. No, I highly doubt that. I highly he's doubt. not. So हम लोग आते हैं last segment of प्यार अनफिल्टर्ड episode. So ये एक segment है जहाँ पर आपको मिलेगा एक dare. And you have to complete that dare. If you couldn't, सामने वाला इंसान convince नहीं हुआ या फिर आप नहीं कर पाए तो आपके मुंह पे पड़ेगा केक. हाँ. Are you ready? आप शॉर्ट्स तो नहीं पिए बिकॉज आप बोल लो आपने कर लिया था बट ये भी देखते हैं आप कितना बोल लो. अब इसमें मैं क्या कर सकती हूँ? कर सकते हैं, कर सकते Dare हैं। बताओ. कर तो गाइस हम लोग किसी को कॉल लगाएंगे ठीक है Okay. एक लड़के को एंड यू हैव टू फ्लर्ट विद दैट गाय एंड यू हैव टू कन्विंस हिम दैट यू रियली वांट टू बी विद हिम एंड But जिस लड़के One जिस second, लड़के पहले You कॉल like पे him. पहले कॉल पे कैसे कन्विंस कर सकती हूँ लाइक मैं? ही इज योर क्रश एंड यू लाइक हिम फ्लर्टिंग. बट जिसको तू बोल रही है कॉल लगाने के लिए हां वो ये वो कॉल सोता लगाएगी. रहता. एक बार ये कॉल लगाएगी नहीं, इसका उसका नहीं net ही उठाया off तो तू तो व्हाट्सएप ऑफ है ना चलो इसको कॉल लगाने दे नंबर दे. सो विल स्टार्ट This विद is so योर awkward. बाप रे क्या बोलेगा बंदा? हाँ अब you have to show your flirting skills now. But that's supposed to be faced with. स्विच ऑफ है. Yes. तो दूसरा नंबर नहीं है. नहीं यही नंबर है. You know. नहीं Let's नहीं call अरे it. अरे यार तो चुप रह. No, what the hell? I'm not flirting So with that somebody the I don't guy I like. wanted, उसका फोन स्विच ऑफ है, but हम किसी और को लगा रहे हैं. कुछ नहीं वो Yes. दूसरे वाले से तो मैं करने भी नहीं वाली. हाँ, इससे अच्छा तो मैं केक मार दूँ तुम्हें इसको इसको इसको. तो you have a choice. या तो जो Okay, हम give me बोले the वो, options. जो either शिवित और दिग्विजय. No and no. You have to choose one. या फिर केक. Choose one. Third option was the first option was Manu. उसका फोन स्विच ऑफ है. Manu, you're lost. He is lost in love and life. मनु का फोन. And roadies. किसका? किसी girlfriend? नहीं पर नहीं वो मनु का तो फोन स्विच ऑफ है. He is not picking up. बट दो ऑप्शंस हैं दोनों सिंगल है. I hope. How do you know? ऑन कैमरा सिंगल है. Yes, on camera single है. ऑफ भी भाई पता नहीं क्या बोल देता हूँ मैं. मनु का फोन सही में स्विच ऑफ है. कहाँ से स्विच ऑफ है? इसीलिए कहते हैं अपनी लड़कियों को बड़ा ही कर रहे हो पढ़ाओ लिखाओ उनको अच्छा इंसान बनाओ टॉक्सिसिटी से दूर रखो. क्या क्यों? अभी इसके बाद आएगा. आप Okay, संपर्क. give me your phone. Ew. Choose the guy, no? शिवित और दिग्विजय.
Your For choice. specific reasons I can't choose. So जो हम बोल रहे हैं उसको कर ले. So मैं controversial. नंबर मिला के देती हूँ. मेरे फोन से करूँ मैं? Of course. इसके फोन से पता चल जाएगा ना. What do I say? But I have to You tell have him to that it's flirt. me. No, how you tell him that you are Eden and just flirt with him. कौन? नंबर दे शिवित का. अरे यार I disclaimer. You be on my side, okay? Okay. Disclaimer, yeah, tell me. No disclaimer. Crazy. वैसे वो आने वाला था, आया नहीं, पता नहीं क्यों. अच्छा उसको पता ही नहीं था शूट. This is so bad. He's gonna know now when I say this is Eden from Big Boss. He'll be like, हाँ, हर्ष ने He नंबर knows. दिया होगा. अगर वो बोले कि हाँ तुम प्रैंक कर रहे हो कुछ कर रहे हो but you have to change it, okay? You have to manipulate him. कि no, Manipulate. Yeah? Manipulation. Okay. Guys हम मिला रहे हैं. अरे रुक जा, शिवित को मत कर. यार अर्जित को कराते यार. Yeah, some random guy who I also don't know. हाँ अर्जित. Please don't pick up. फोन उठाएगा कि नहीं उठाएगा वो? नहीं. Yes! अननोन नंबर नहीं उठाता वो. बहुत अच्छी बात है. okay. अल्हम्दुलिल्लाह. नो रहने दे, है ना. ऐसे एक लाता हूँ, एक मेरा दोस्त है. ही इज वेरी बिग इन टीवी इंडस्ट्री. Oh, वेरी बिग. आई विल शो द पिक्चर. but he wouldn't know me, no. ही नोज यू. I don't know who that is. सो His name is Arjit. अर्जित. Arjit. एंड उस बहुत सारे शोज कर चुका है, बालाजी से लेके सारी चीजें. एंड सो मैं कॉल करूंगा एंड आई लेट. नहीं ना वही तो नहीं बताना ओके ना. तो इसको कॉल कर. शूट पे अभी. आज कोई फोन नहीं उठा रहा. रुशाली को एक जो केक आएगा रुशाली के मुंह पे जाएगा. अच्छा. अगर किसी ने फोन नहीं उठाया द लास्ट स्टेप इज रुशाली के मुंह पे जाएगा और अच्छे नहीं, से ऐसा जाएगा. नहीं हो रहा. एंड दैट्स अ प्रॉमिस गाइस. और एक बार जो मैं बोलता हूँ वो मैं करता हूँ. Do you follow him on Instagram? Yes, he's good. Hello? Hello. Hi, is this Arjit? Yeah. Hi, this is Eden. Eden who? I don't think you know me. I just did Big Boss 18. Anyways, मुझे like okay, gonna come off very weird. I don't know if Harsh gave you a heads up or no. So I've been seeing you a lot on IG, and I was like, how do you know this guy? I asked Harsh because he's dating my friend. I was like, how do you know this guy? He's so cute. He's like, हाँ मेरा दोस्त है. Do you want to talk to him? And then he dropped your digits. So maybe. Oh, hi, Eden. Yeah. He told me he's shooting a podcast with you, I guess. Yeah, we're shooting a podcast, but the thing is, so you've been showing up on my feed a lot now since the past 1 week, and I happened to see that he follows you. I checked your IG and stuff, and I happened to see he follows you. So आज मैं podcast पे आई थी, and I was like, he's so cute. He looks so good. Is he single? They were like, yeah, he's single. I was like, maybe I could talk to him. I'm like, चलो DM तो देखेगा नहीं, तो let me just call him. I actually, can you send me a message on DM? I need to put a face on you. I don't know. All right, I'll DM. I'm so glad, but you're down to talk, honestly, because I was like, he's so good looking. I don't know if he would talk to me. How does that make sense? No, of course that makes sense. You're gonna be pricey. Now, like I'm pricey. I don't talk to everybody who likes me. Oh, okay. Now that you've told me, should I be pricey? I don't know. No, you're just very, very handsome, very gorgeous. I'm glad you're not pricey. Good for me, na. Thank you. Just do one thing. Just DM me. No, I'm Yeah. at shoot. I'm on set right now. All right. So sorry to disturb you. I'm gonna DM you, yeah. Thank Nice chatting with you. you. Thank you. Bye. Slide Want to in. see my flirting Wait, skills, it was baby? not. Shut the नहीं, f up. No, I'm not. इससे ज़्यादा और क्या होता है? I called a random guy who doesn't even know my face, by the way. But you took Harsh's name. Now he knows that you're Obviously here. चीज़ है ना, Rushali, where I got your number from, and he even said that I know you guys were shooting a podcast. अगर कोई और होता है and he knows that we are pranking him, he'll be like, I know तुम क्या कर रहे हो. He's so down for it. Yeah. She's so अगर किसी ने disappointed फोन कि नहीं भाई- उठा no यार but एक बार let me try someone else ले लो someone else, but I have passed this test, तो केक तो जाएगा. yeah. नहीं यार you केक have तो it जाएगा. अभी मजा नहीं आया Okay, jokes apart, what's his IG? Jokes apart. Does I'll he give do you very like he's nice He's my best friend. match होके ही रहेगा No, अभी both we looked for 2 seconds, we were silent, we were like, he's good I don't know like I've not met him but
हर्ष का दोस्त है The Right. validation. आज किसी ना किसी को तो सेट करके जाएंगे यहाँ से हाँ Now I'm gonna break the news to him, bro, that ये पॉडकास्ट के लिए था, but I still think you're cute. वो थोड़ा सा awkward हो जाएगा, बोलेगा काटा काट और बाटा काटा और भागा. मेरा तो उठा लेगा हाँ मेरा उठा लेगा सो ना रहा हूँ बस Who are they calling? Hello. Hi, is this Shivit? मैं हर्ष जीजू के नंबर से कॉल कर रही थी ना, because you're not picking up my call. I tried calling you from my phone. I am Eden, the girl who liked your hi. How are you? So what's up? Okay, listen. Serious question. Fuck what's up, and let's just get to the point. Are you single, or are you still seeing the? Problem is I just woke up So we'll talk in some time. No stress. I'll call you from my number. कितने फोटोज हैं यार the problem is in my dream I was not single. In your dream, you were not single. And I know my friends so well that I know their Shit. See? Why would तुम उस good glad that you caught on. उसके ही नंबर से कॉल करोगे, बोलोगे बात करो. अजीब लोग. थोड़ा तो आगे कर लेता ब्रो अरे थोड़ा सा एक्ट कर लेता बोगस कर लेता And बोगस his first thing on the thing is like बोल पैसे भेज बोल. नेक्स्ट टाइम कॉल करे तो मेरे पेटीएम में 10 बार भेज के कियो. बोल रहा पेटीएम में 10,000 बोले वो भी मिल जाएंगे बट इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी तूने खो दी ब्रो जबरदस्ती का डाल रही है ना. I don't mind. आई मीन यू डोंट माइंड व्हाट बेंच में भूल भुलैया देख रहा था ब्रो यार. क्या करते हो मेरे साथ? फोन ही नहीं डाल चल बे बाय तू देख बाय Motherfucking millionaire. तुम लोग मुझे हर्ष मेरा वाइट ड्रेस है ब्रो मेरे पे क्यों आ रहे हैं मैं वो पीछे जा रही वो ईडन ने लिखा तो I don't trust him, bro. ईडन ने अपना किया ईडन ने किया आई थिंक ये मियाँ बीवी ईडन ने किया बोल के यहाँ फेंक देंगे. क्या किया तेरी गलती है यू आर नॉट प्रिपेयर्ड अगर कोई फोन नहीं उठा रहा था तब पहले वाले को तो मैंने पटा लिया, दूसरा वाला बोल रहा था I don't mind, तो मैंने हर्षु कोई फोन मेरा वाइट ड्रेस है भाई कोई नहीं हम वैसे भी नहीं कर रहे मैं उंगली स्टूडियो पे में लग रही है उंगली पे लग रही है ये ड्रामे नहीं बट ये मेरे पे आराम से क्यों? खा ले आराम से तेरे पे भी लगेगा हाँ हाँ ठीक तेरे पे भी है लगेगा ओके आराम से हाथ से नहीं she's हाथ like से मेरे नहीं। पे क्यों as if I didn't win उसको both the लगाओ, days. उसको She नहीं, tried नहीं, 2 उसको men and लगाओ। got one. एक बार नहीं पहले एक चीज अच्छा नहीं अभी नहीं डाला तेरी कसम जिसको अभी लगाना नहीं चाहिए कर था रहा उसमें तो शर्म आप आती वो पहला वाला उसका फोन ऑफ था, वो बट मेरी मेरे को एक बात गलती नहीं बता है. इफ यू आर डूइंग अ सेगमेंट है ना इफ यू आर लाइक कि हाँ भाई सेगमेंट नहीं कर रहे अभी नहीं कर रहे मुझे पता अभी जो मेरा है डायलॉग loser, not a नहीं loser. नहीं डायलॉग कंप्लीट होने ये दे एकदम से डायलॉग करेगा। कंप्लीट होने हर्षु? दे हाँ मेरा सेंटेंस कंप्लीट जब तुझे पता था कि एक हम ऐसा कर रहे हैं तो तूने बात भी नहीं की चुप रही है बट व्हाई डिड यू डू दैट हाँ तू मुझे आंसू मत कर Why are you not prepared? डोंट माइंड Why you not prepared मतलब? Why were you not prepared? I was prepared. I'm not विशाली prepared प्यार for से this. गाली। You प्यार weren't से prepared प्यार that 2 people. छोटा सा मेरे बाल पीछे हाँ छोटा सा रू छोटा सा करना फिर मेरे से बाल हाँ रू बाबा. सांस ही चली गई दबा दिया पूरा देख मेरा भाई ले ले। अभी मैंने प्लीज ऐसे नहीं। Why are you hiding it? Not her sense. अच्छा ये को क्या रसम बन गई क्या ये छी यार कितना गंदा लग रहा है खिला लेना Cake with makeup. क्या वी आर ऑक्शनिंग इट अगर सेल पे चाहिए तो बता देना मीटिंग पे जाना है. मीटिंग कुछ नहीं है उसके बाद घर जा रहे हैं नीचे काउच के पीछे क्या हो रहा है मेरे फोटो में बसेगा. ले थोड़ा सा रू हर्षु करवा दे कर अभी यार हाँ सो गाइस दैट्स इट Shit, bro मेरा भुगत हो गया नहीं प्लीज ये नहीं कर रहे यार अब वो बची है बस कौन वो? यार क्यों व्हाई आर यू वेस्टिंग रू फूड बची व्हाई है. Why you wasting food, Roshali? Exactly. खा लो चुपचाप. रू अपनी हालत थोड़ी ठीक कर लाइट जला जल्दी बहुत इंपॉर्टेंट तेरी कास्टिंग हो रही है जल्दी
इंपॉर्टेंट लोग से मिलवाना है। कास्टिंग हो रही है। जल्दी जल्दी। What's up my gang? Welcome to hood. लाइट जला ना, अरे रुको भाई, इतना टाइम नहीं है। मत करो तुम करते हो बिना कपड़ों के सोता हूँ। अरे कोई नहीं, बिना कपड़ों के पहले हैंडसम तूने लगता 5 है। मिनट पहले क्यों नहीं फोन उठाया? पता है कितना बोगस हो गया मेरा। अरे मेरा फ्लाइट मोड पे करके सोता हूँ, अभी फ्लाइट मोड से मत हटा। मत सोया कर ऐसे, अच्छी अपॉर्चुनिटीज ऐसे मिस हो जाती हैं। उसकी अपॉर्चुनिटी उसका स्क्रीन टाइम तेरी अपॉर्चुनिटी। ओह सेक्सी। मनु बादशाह, व्हाट्स अप? कहाँ पे पॉडकास्ट पे बैठा था तो कहीं। हाय मनु, हेलो। आर यू सिंगल मनु? क्या? आर यू सिंगल? वाह। जस्ट से यस ना। अरे मैं कुछ भी भाई यार, तो ये क्या हो गया? तो हमारे यहाँ पर एक गेस्ट है जिससे मैं तेरे को मिलवाना चाहती हूँ। अरे भाई माफ करो। एक बार मिल तो ले, एक बार मिल तो ले। एक बार। अभी नेक्स्ट दिखा, अपनी शक्ल तो दिखा। वो बेचारा आगे पहुंच रहा है, बोला सो के उठा हूं मैं। अबे जल्दी दिखा। उसकी बातों से that he's still with the girl. मत कर बहन। नो I'm नो, a girl's girl. Fuck you. No no क्या होता है? घर पे है वो। क्या लेकिन घर पे हो कहीं जल्दी, अच्छा नेक्स्ट मैं जल्दी आ, ऐसा अच्छा नहीं लगता है ना। माय गेस्ट है, उनको ऐसे रूठाते क्या बोलते हैं, जबरदस्ती। बुरा मान जाएंगे माय गेस्ट। मैं बिल्कुल बुरा नहीं मानी। कहाँ गायब हो गया? टी-शर्ट पहन ले पहले। भाई मेरे को मेरा ब्रेन प्रोसेस नहीं कर पा रहा, अभी मैं सो के उठा। टी-शर्ट पहन ले जल्दी। अच्छा बस हाय बोल वैसे तो दे, ऐसे ही अच्छा लग रहा है, ऐसे ही हाय बोल रहे। सिर्फ हाय हाय। His girlfriend is gonna hate him. Stop. He's not. उसकी बातों से पता चल रहा है not too mad. अरे कभी तो रुक जाओ, अभी तैयार हो रहा है। हैंडसम, break. हैंडसम गाय। ये तो लाइट क्यों बंद कर दी वापस? अरे लाइट बंद नहीं करी है भाई, कपड़े पहन लो। नंगा मन्नू नंगा सोता है भाई, क्या कर सकते हैं? स्प्लिट्स वाला की तैयारी कर रहा। His accent is very like Rajat में। ये हरियाणा हुआ। Cute and all she's telling me किसी का अगला है वो। Ready? Oh, now you're looking nice. इंडिया, इनका था सिंगलेट पहन लिया मैंने। ठीक है चलो नेक्स्ट। Okay. पूछा ना आने दे उसको। कहाँ आने दे? उसको थोड़ा बैठने दे, वो घूम रहा है अभी। वो बैठ। अरे भाई कैमरा मतलब भाई पागल हो गया थोड़े। Okay. से हाय हाय। हेलो। Hi what's up? Task complete. Cute room. What the hell इसका घर है? हाँ, Very cute. इसने जैकूजी भी लगवाया अभी घर पे। I do not need to know that, but okay. Unnecessary information. Yeah. Because like Roshali said, you have a girlfriend, na? Complicated. You know how it is? He's like Complicated. हाँ बोलते हुए. So it's complicated. So it's complicated means that you could. There's a possibility of you getting back, na? Yes. हाँ ठीक है. Then in that case, I'm a girl's girl. When you get single ever in the future, तो DM me, ठीक है? चलो. Like, okay. क्या भाई? बोला क्या? तू तो मिल। ऐसे फोन कर रहा है जैसे पता नहीं क्या भाई। बात हो गई बस। गलत बात है भाई। Say hi to audience. बाय ऑडियंस। बाय। मैं 3 लड़कों से बात। बहुत cute. A loyal man, bro. Damn, that's even more charismatic. No, मैं बताता ना, he's very different. उसकी from- बातों से ही समझ में आता है when he's talking to you guys also. Before talking to me, you can tell that he's Guys, it's all not about just a his. prank. We were just doing it for must. And I'm a girl's girl, guys. जहाँ पे Yeah. एक दूसरी औरत involved हो, वहाँ से Eden out. Exactly. So यहाँ पर कोई ऐसा don't take it seriously, हाँ? It was just मस्ती. हम लोग ईडन को छेड़ रहे थे because she's single. सीमा आंटी फेल हो गई। सीमा आंटी पास हुई ना, अर्जित को करती हूँ ना DM में. हर कोई बोल रहा है DM। Jiju is like this. He's like, हाँ. 3 options में से अभी एक final. The only, yeah. Shwet is like Manu's elder brother. And Shiv तो Jiju's हाँ, also. शिव तो मैं कुछ और छोटा भाई है मेरा। छोटा भाई हूँ मैं। Okay. Anyways, guys, it was fun. क्या मजे come किए, to क्या the केक end of लगाया। this episode. ओवरलैप कर लिया, पता नहीं कब सीखेगी भाई ये काम करना। बट गाइज इट वाज सो मच फन।
और नहीं, मैं कब Complete. सीखूंगा काम करना? Yeah, मेरे को बिल्कुल नहीं आता। yeah, खौफ होना चाहिए अपनी औरत का। पर हम लोग आए एंड पे और हमारी एक परंपरा है जो हम हमेशा से करते हैं। But I want to know what's your nickname? हर्षु नहीं टॉपिक लाना ये चीज ना, ये ना सिर्फ मेरी मारने के लिए नहीं करता है। My nickname मुझे तो बचपन से बारबी बुलाते हैं। Barbie. Why what's Rushali's pet name? Rushali's pet name is Nunnu. यार ये मजा आ गया, हो गया। ये इसने खुद बनाया है, ठीक है? वो एक बहुत ऊपर आ, इतना नहीं है फनी। इसको क्या हो गया? इसको क्या हो गया? Joking. You're not serious. ये अंदर पता है बोल के रखे मैंने 1 सेकंड। No, Your parents thought of calling. my pet name is Twinkle, guys. He calls me that, and you didn't have to reveal it, yo. Nunnu Yadav. What is wrong with you? तू तो इसकी तारीफ- भाई जब ये एपिसोड आए Guys, कमेंट में लिख देना नुन्नू भाभी। बस हो गया, ये हो गया। मेरा घर चल रहा है मेरे जबड़ा साथ। दुख रहा है लिटरली माय जॉज इचिंग। सब आज मेरे अगेंस्ट हो रहा है सब कुछ, ठीक है? कोई No, I am Team Rushali, but I I saw just that. want to know if your parents named you Nunu. No. अच्छा, he named you Nunu. Why would He's my a hater, parents call bro. me Nunu? Exactly my point. तभी तो Sorry guys, हर्ष बात नहीं आता है। Anyways, हो गया, इतना ही हंसना था। तूने देखो फोन भी साइलेंट नहीं होता, ये प्रोफेशनल्स। you said ना मन्नू का ही call आ रहा। मन्नू का कॉल आ Hello? रहा है। दोस्तों से मिलने के लायक नहीं। लायक नहीं है। Okay, Nunnu, let's continue. What is wrong with you? I'm sorry. तेरा नाम से नुनू तांबे। उसका भी सबका नाम पेट नेम अब से नुन्नू। नुनू। कूल गाइस, अच्छा ठीक है, अभी खत्म करें नुन्नू कुन्नू। ओके, तो हमारी परंपरा हंस ले थोड़ा सा और। अरे नहीं गाइस, मजाक कर रहे हैं। ना, परंपरा है। अब नुन्नू परंपरा। यादव बोलेंगे। कंटिन्यू। मैं नहीं बोल रही, मैं नहीं कर रही। अच्छा सॉरी। तू कर नहीं अब। सॉरी, टिंकल बोलेगी अब। टिंकल नहीं है वो। He's keeping these all. इट्स ट्विंकल, अच्छा, twinkle. ट्विंकल। पता नहीं स्विगी में मैंने ऑर्डर किया। क्या नाम था वो? स्विगी पे है ना, इसने क्या अपना अकाउंट इसमें डालेगा, जो भी करती हूँ ना वो आके है ना डिलीवरी वाला आके बोलता है, क्या उसने नाम बोलता है मेरा? ऑर्डर फॉर नुनू। नहीं यार। टिंकू। हाँ, ऑर्डर फॉर टिंकू। टिंकू जिया। टिंकू नहीं। एनीवेज, अभी अपन भटक रहे हैं, बहुत ज्यादा भटक रहे हैं, खत्म करना है। ओके, अगली आवाज है नुन्नू यादव। लेट्स ये हम कंटिन्यू। काट देंगे, ठीक है? काट देंगे, अरे काट देंगे। ओके। एडिटर हाँ करेंगे। कह रहा एक ही डायलॉग में तो पंच आया, वो भी काटने को बोल रही है, चलेगा क्या? Okay, so in the end, we find a fan of yours, and we give them a chance to have a meet and greet session on a video call. Not meet, but greet session on video. So we have this you girl. found also. Yeah. So हम पहले से करके रखते हैं. होमवर्क कर लेती है। So her name रुशाली is- सिर्फ 6 से रात में जो पार्टी करती है वो अलग है, सुबह काम कर लेती है काम थोड़ा कर जी लड़की अब। So her name is Janvi So we- How are you gonna video call her? on Instagram, ना? Oh, नहीं उठाई तो? नहीं, हम उनसे बात करके रखते हैं। Oh. या इसका नंबर है क्या अपने पास? क्योंकि इसके उस पे वो ऑप्शन नहीं आ रहा है वीडियो कॉल का। What's up, my gang? Welcome to Hood. इसको बहुत मजे आ रहे हैं आज। मेरे को हमेशा ही मजे आते हैं। कभी साली तो मेरे आई को है साली उसकी। है ना, हाँ। Then मिलके हमें इसकी लगानी चाहिए ना, बट तुम Good point. मिलके मेरी लगा रहे हो। अब वो नुनू पुन्नू बोलेगा। कैसे? Me and Rushali had planned to hit the cake on your face. Yeah. इससे पहले only you picked it up and you were like, मुझे पता था जब आप लोग कर रहे थे ना, इसको पता नहीं प्लानिंग प्लॉटिंग सही रोडीज, like you get इसे- the smart mindset. स्मार्ट माइंड है। Sharp. रू तो कपड़े पहनती है, मेरी तो गंदी बिल्लियाँ, उनको कपड़े पहनाओ तो कभी नहीं पहनती। मन्नू ने मेरे को इतना अच्छा मैसेज भेजा। इसको गाली लिखा है।
बेचारे अब शिवित कॉल कर रहा। उसको बोल अब क्या उस टाइम पे करना था. नहीं, मन्नू ने कॉल किया होगा। So we have Janvi, who is one of your fans. Hi. What's up? All good, how are you? Good, Baba. You have the prettiest nose ring. You have the prettiest nose ring. So we should twin then. Beauty inspiration. Aww. Amazing looking at all your pictures and you in Big Boss, my god. Just could not take my eyes off you. Aw, thank you. Nobody tells me such nice things. Khas karke nobody in the male gender. So I'm glad to hear it from her. Couldn't take my eyes off you. This is exactly what I need to hear. Look at your eyes, so pretty, my god. Guys, I'm flattered. Look at you. Aw, thank you so much. You should DM me. We'll talk often. You can be Everybody like my is internet DMing. friend. My DM internet is a friend. new meet. मुझे भी करो, Aw, very pretty. मैं आंसर करूंगा। Thank you so much for speaking to me. It was so much fun. DM me. What's her IG? Janvi, I'll take it from Rushali, ठीक है? We can be internet besties. Bye. Love you. Bye. She's so cute. Thank you so How much, you Janvi. ऐसा homework कर दो तुम लोग? You actually found like a Right. cute girl. So we do like We in the do a group- research team. We have a हाँ. big team of one person. AI. One person. नहीं me. Big team of अच्छा. नहीं ये वाला टीम अपना different है but ये just fans. Big team of Okay. one. Oh, That's the one person sitting there. Yeah. Mastermind. Yeah. What's up, my guy? जो Welcome फोन to- करके सुनाएगी। हुआ नहीं है, अब मुझे मत बोलना अगर एडिट टाइम पे नहीं आया। It's all on you guys. You haven't seen the final take. जो हमें आज देखना है. मेरी माँ के बाद किसी ने मुझे इतना डांटा ना, इसके शगुफ्ता। बाद शगुफ्ता बहुत डांटती है। Love it. Anyways, thank you so much, Eden. We had so much fun. Thank you for Thank you coming guys for here. having me. It was such a fun podcast. Pyar Unfiltered, guys. बट बस आप जा रहे हो, अच्छा नहीं लग रहा आप जा Yes, रहे हो, we बट have एक some- गिफ्ट I'll है shift आपके in with लिए them. I'll third wheel. I'll shift in with them. and do. एक गिफ्ट है हमारी तरफ से We छोटा have सा a small gift for you. फ्रॉम मेनिया वॉकर। Ooh! Guys, my favorite boots brand, like dead ass. Half of my boots that I have in the house are from her. So, because we couldn't customize the boots so fast, we have got like pumps Thank for you. Can I check? Yes, please. And then you guys also have to open that. Yes. Like it. She got us some. She got us a cake, engagement cake, because she couldn't come there. I hope you like it. No, The size is very nice, no? Because I've seen you wearing Dude, pumps a lot of time. I love. You I've seen- wear pumps. a Yeah, lot. yeah. Because like I go to meetings and auditions and stuff. I love. Thank you so much, babe. It's so cute. Thank you. Love you. बट मेरा आइडिया था ये। तेरा idea था That's hello? all me. Thanks, Jeej. What's up, my gang? Welcome to Dude, Hood. She got us some cute cake. because I was not there at their Oh, engagement, that's guys. so sweet. It says engaged. I want to take a picture and Yeah. post, and everybody's gonna think I got engaged. To who? How should you open it? How should I open it? That's so sweet. रुक जा, मेरे को स्टोरी डालने दे। Yes. So cute. Okay, we'll keep it together. We got some flowers. Happy birthday to me. Happy birthday. It's not happy birthday. अभी रू का बर्थडे है, सेलिब्रेट करेंगे हम लोग। When is Ru's birthday? 23rd Come, you April. have to come, huh? Yeah, for sure. Ru ke birthday. Guys, Why would I miss Sunday. Ru's birthday? I'll get her अब मेल cat. all of my cats. She wanted. She's She is desperate. She's asking for Even it. my female cat is in heat right now. She wanted badly. So cute. Guys, we got some. Can we get a like a Shagupta इसका एक Can I थोड़ा take a picture of you वो guys? वीडियो लोगे? Come. अरे सामने. Oh. So cute, बाप रे. ये. Yeah. Thank you, Eden. It's so cute. It's cute like you guys and this Jodi. Come on. The prettiest cake for the most gorgeous couple that I know. Literally. Nah. I fucking knew it. Yeah. इतनी झूठी है हमें उनके मुंह पे मारना था ना. हम दोनों की लग गया है इसके देखा. Fuck भाई you. वो क्या गाना, वो गाना नहीं है दुश्मन ना करे दोस्त ने ऐसा काम किया। The way she slowly like tried to turn it towards me.
अरे यार एकदम से करना मियाँ था ना। बीवी, I swear to God, भाई एकदम से करना था। एकदम से उधर करना था ना, बट इतना मुझे ज्ञान दिया इसने अभी, जब आप नहीं थे But हमने waste मेरे किया। शगुफ्ता हमें करना चाहिए था, फट से they're telling to me माय गॉड Pack up, guys. रू चुप थैंक यू सो मच गाइस Thank you. with you.